kimwe kuri tukorera kimwe no suma gwamano ukurikira abanyabuzare ba Edward Mande wahatora gambire nyuma y'emtehimbwa kandi wakwaturwe nyuma yo kuremigora iri kumutandisa n'itaka ryabeka ya Let Katono bagira ngo itakeri nerya Edward ngukonkanti batangaza kureba ngo bwahata komerwe kandi tubari kumanya abantu aba iki bari kufanawe itakeri twarwa ku 1995 twarwa no mukazi bari kweta mukabutere nkoma yombi kwiyari tubuze ku 1995 twatandika kuri kozesa kwihobwe abo wakatonote bakarikozesa konkate 2020 bije bagira ngo itaka neryabo batandika kutharahaza ulizoba necom na hateze sha umushiya wanje ari mucom yamara mesande tubakamuhabwema koro kuzayo bakugira bati twene hatu turiyo tushobire norero tabyamira bona ahabwe mitima mwene twene tushobire oraze ubongo na wakatono ya inensi yona ina Uganda yona government ya Uganda ni ya katono ninga su Uganda ni we katono niyo family ya katono bona banga kugamba aba boda ngo babahasente mwene biza babahe porot murebe kirize kuva ntuza kufatura ntwa twikirize nyona icaya cyahire kandi watubuze ni Ntungamo Eitaka kwa Mande ito twayobe katine kiruho twombe kajenju yitu twagitahamu ngweno hati turebire nibijano bagira ngo ababoda nibijano bagira ngo ejo nimenda kukiriza bakaginago mizi hati tushoberwa ati tureba Ntungamo Eitaka bamutwara umucome twebuza hati batugira konga turaba boda batugira ngo mandeka naika kuri yacenje kandi hati yakantureba nibenda kubarumba ngonga ngo hati ngo yabatikirize ngo bakangwe chikora akikiriza bakatwara itaka rye ngo baza kukiriza denju yanyu ngo nayo bagitware baginago mizi nibenda kukozesa Omugaiga bwabo ukuteganisa obusinge bw'abandi bantu ninkimane konga kabanyisali kabali bikiza n'abacyari tabarukoma kagira ngo mundagano emyaka yagurira aha manda kaba yahurizeho nishe waba bana yagira ngo arasharira hariya kunyegera kutemba kukwata kuri imishango yawe basi manda ya musinga bamukitisa yashashura konkahi aferire abana basharamu kugira ngo barenda ngo beyonjeze bagaruka ruko umwanya gw'abantu barapfa maze imyaka y'imyaka mu rwego mwanya kandi takirine ry'amande duwari kandi amanyangwa karigura no mukazi wa leta bwagutera koma yombi kunka ikirangashasha munonga umushijo gukumutahiriza aramutahiriza bwese kuyarugiro abatabane bamuzo nabanda kumwakirinde Wegiriya namara umhara Edward nagira ngo bwebembeze bibintu bo bukuretaho ibintu nkebyo mbyanga zakizera abantu umuntu kuretera miliyoni emwe aba ni miliyoni 5 ukarimwa kuyamba abantu bwita nacaro ukenda ngo tware sente okusinga magaraga abantu nyo obubwire nkaza ho mukoti mande yaje ati mbwene nyo kumurabe murende itaka nyo kandi reke ndibahereza bakakiriminga sente ezo muntu wense atakubasa kwata umungaruze ni nyabuza kubarabe barenda amagaraga ankomande baraze gatwara kandi kubarabe yine kibakuratirira naco kibaraze kukwata konkitwe nka family twinenda gano zita gatukaenda kwa Eitaka ryitu rero muntarumanda Uganda hati yo kwera takusene tubona bonesa no gambira abembeze bakuri nyo mwaso shoko banza nshabire RC1 baro ngunze kwemira umushija wanje RC1 yanyume baro utari kubasa kujima abo kugira ngo bamuheshi tugo nakwatanisa nejoka munonga ngo batunyangaraze Rogers Katono abo family y'umugenzi Katono nagira ngo nshonga zitakeze zirigambaho ubahati ziri mu koti ngudahabwe icyo tayine cyari kubasa kuzigambaho. Cannot comment on this matter because it is in court. All you can say is tell Mande if he has anything against it, let him go to court, he will get a solution. This is as clear as it is. Imihondano y'amataka mu district ya Ntungamo niyongera bwashesha bwira kandi bwahati abantu mutangeki berarikirire unebasa kurugamo kwitana bation ko kushaba bo bushoborozi ukoresha ko basikatona urebe kangu babasagumana bahendere imihondanezi itakazire hare makoraga gasha kwa Rona Gift Dynamicsha aba Sky TV agenshonga muri Ntungamo.